Arve kejang kachemitme pin pen ajok don kep sosai hemlang kanglum. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Borthoiso arong along arve kejang kachemitme pin pen ajok don kep sosai hemlang kanglum. Patumi malom pen arve kejang nonpu anta kachemitme pin pen kejang varet ajok Borthoiso arong arat don kep sosai hemlang inglum ponsi kedo kethak chotun chodang lapen ajo mek kejangji adim anta avesi lapusi chechak prongsi arve keham aphansi chonghong prongchotlo. Lapen labangso alang rong arlo kanglim longpop lake Borthoiso arong along kedo lang kangtang aroiso along inglong alang an nangchitisi langpi ason pachemansi rong ajo ingbak nanglo puta haladak kesung kepho rong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen non pining chot-e lapuson arve kejang alang pen hem kanglum kachetong nang kalilo. Aningkanvang sitame lapuson arve kejang pen hemlang kanglum pen kesung kachetong nang ke ningkan isi pen batai phli pho ke aningkanvang sitame chetong nangver puta kesung kepho arat atum pen lamthe chepaklangthu. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum hem thengsong nangkimpi avarsai abang kanghon kangjinso pen nangrap vektha pusi Borthoiso arong along lang kanglum pen kesung kachetong arat atum pen pherangke athengno choningri padopon. Nangli men kethan tha? Ya, neli men ke Senot Rongphar. Tangte nanglitum hem lapuson lang nangkanglum ya, komantu pen nangkanglum iklo? Patuve, baji kep pen. Baji kep pen. Tangte nanglitum labangso lang kethe ke arve alang pen ma mate konane langteng ketho ba langroi? Arve alang pen iklo. Arve alang pen. Tangte la nelitum theklong ateng bo ke nangli hem ke angton inglum etlo. Tang nanglitum kodaksi kachotun kachodang lapen kedo kethak iklo? Ave dalo, no, la na lo, no nangtum theklong prong bo sa. Dei, kechun dang, no si ani chu aphan kechun dang, no ma. Chotun longle dalo yo. Chotun longle dalo. Tuve pen non anta chotun longle. Tuve bang yon ten le. Ama, non bang ke chotun longle, chodang longle dalo sa. Ave ok si tahan ko. Laso bang, nelitum aphan, anda, dak don throk pho bang ya di, hem thengsong bang ke, hem thengsong nangkimpi tha pusi, neli nangtum along, angno athungno, neli nangchoningri dun iklo. Hem thengsong nangkimpi rep tha pusi nangli ahin pen abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe keding nangchoningri iklo he. La iklo sa. Aningkanvang lapuson lang kethe pen nanglitum hem lang inglumver ma? Inglumverlo. Aningkanvang ke? Aningkanvang ta lo. Ningkan selong patai an bak lapuson nanglitum kesung chetong nang? Aningkan pen ke patai pho ta do, patai throk ta do. Patai throk ta do. Okay. Kan lapuson kesung kachetong nang pen nanglitum aphan kopine sorkar pen pine sang han lason nangkethan lapuson do? Ave sa, ave lang. Ave lang. Ningkanvang ta ave? Ave. Terang, kopi arong amen dang? Terang arong Borthoiso. Borthoiso Terang arong. Nangli bang amek karlo kadi? Amek karlo. Ariso basa lo. Ariso basa. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.